Apalagi kalau baru isi bensin itu, Mak. Iya. Sampai di sini panas. Innalillahi wa inna ilaihi. Terbakar mobil depan The Grosir.